السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه وأرسله رحمة للعالمين وهداية للمتقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن الأولاد هم مستقبل البلاد والأمل الذي يرجى منه الخير والكثير، فهم رجال الغد الذين تقع عليهم المسؤولية في مواصلة سير الآباء. ولهذا يعمل كل شعب وكل أمة على إعدادهم إعدادا يمكنهم من متابعة ما بدأه الأولون في سبيل حياة أفضل. فما هذه المدارس والمعاهد والجامعات التي تبنى في جميع أنحاء البلاد إلا أملا في تحقيق ذلك. لأنه بالعلم يعرف الله تعالى، وبه يتقدم الوطن، وتظهر قيمة الإنسان، وبه أمر الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم فقال عز من قائل: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقد كانت تلك الأماكن أماكن صلاح وإصلاح، تعلم الأولاد العلم النافع والأدب الجم، وتعلمهم كيفية احترام الآخرين في حياتهم اليومية. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, handuɗo e reweede, wootinɗinanee dewe, laɓɓinanee dewe ɗen. Sabu ko kanko tagi ndee tagoore fow, ko wontiri dow e ko wontiri ley, woni ko yimɓe, woni ko jinna, woni ko malaa'ika, woni ko daabeeji, woni ko leɗɗe, woni ko woni woo. Hiɗen seedoo ko kanko tun woni reweteeɗo, reweteeɗo e goonga alaa sinaa kanko. Hiɗen seedanoo Nelaaɗo meɗen Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib, wonde ko o jiyaaɗo Alla, ko o nulaaɗo Alla, ko o suɓaaɗo suutaa, ɓurɗo moƴƴude e ɓiɓɓe Aadama ɓen. Nelaa fii fewnugol tagoore nden, fii hollugol nde ko honno Alla rewirtee, ko honɗun moƴƴani ɓe ka aduna maɓɓe e ka laakara maɓɓe. Hiɗen seedoo wonde o yottinno, o laaɓani mofte ɗen reedu, o ɓangini, o holli, o tindini, o ekkiti, o elti. Wallaahi, o iwaali ka hoore leydi ɗoo, o wonti ka nder leydi, si wonaa o laɓɓinii, o ɓanginii, o laɓɓinanii, o laaɓanii en reedu, o wowlanii en, o yeetike en kala ko nafata en. O rentinii en kala ko lorrata en. Yo Alla juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokki en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amiin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hutuba on ko ɓe addani en ɗoo, ko ɗii lekkolji, ɗee duɗe, lowre ko ɗe woni en e remande kon fii mahangol en société men on, communauté men on, jamaa on, fii moƴƴingol jamaa on, moƴƴintinna jamaa on, pooɗana ɓe moƴƴereeji ganndal e needi e kulol Alla, pottinana ɓe lorraaji ɗin, majjere, banndiyaagal, bonkiiji. Ɗee duɗe e ɗii lekkolji no jogii nafoore. Jamaa woo jamaa, ɓe ɓawli woo, ɓe rawni woo, ɓe yaarataa yeeso. Moƴƴere saako hakkunde maɓɓe, boneeji ɗuytoo si ganndal alaa, needi alaa. Ko ganndal e needi, ko ɗun woni fondation fii développement. Ko ɗun woni fondation fii ɓantal. Ko ɗun ɓe addi wonde ko yo en wattan fondo moƴƴi ɗii nokkuuji ka ganndal ngal heɓotoo ɗon fii dankagol ɗii e naɓugol geɗalɓe men ɓen ton, haa ɓe ƴetta moƴƴereeji ko heɓotoo ton kon, ɓe addana en ka cuuɗi men, tawa ko ɗun kadi saakitii ka taraw. Annden geɗalɓe ɓen, ko ɓen ɗon woni tama'u janngo fii leydi ndin. Ko e maɓɓe tama'u fii heɓugol moƴƴereeji buy ko ɗon yowii. Sukaaɓe ɓen, wonɓe fayɓe hannde ɓen, ko ɓen wonoyta mawɓe janngo, ko ɓen ardoytoo janngo, ka diina woo, ka dawla woo, e golleeji ɗin fow. Kamɓe wonata ka commerce, kamɓe wonata ka administration, kamɓe wonata ka lekkolji, kamɓe jogotoo juulirɗe ɗen, kamɓe jogotoo ka ɗowetee ton fow, marakizu nufuz, nokkuuji ka décisionji ɗin ƴettetee ton fow, ko kamɓe jogoytoo. Ɗun non ɓen no fota e hebuleede hannde. Ɓe moƴƴinee, neɗɗo ko moƴƴintee ɗun. Neɗɗo nde no jibinee, no waawi wa rosol, no waawi wa njandi tun. Rosol, fayda waawataa gollude. Ko waɗi naa himpaare, wonaa keri, wonaa teenirde, wonaa laɓi, wonaa wortowa, wonaa wawduwa. Ko bahilloojo on henndotoo, moƴƴina ko faalaa kon. Ko teenirde o faalaa, o tafa ndin njandi ɗon teenirde, nde waawee huutoreede, maa himpaare, maa kaafa, maa conkewal, ila aakhiri. Neɗɗo ko non wayi. Fewndo ka o jibinaa ɗon ko kaydi ndaneeri, huunde winndaaki mo. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki, "Fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi." Ko mawɓe ɓen winndata ɗon mbinndi. Kamɓe fuɗɗotoo winndugol. Milieu ka o woni ɗon, winnda kañum kadi masa haa moƴƴa. O wi'i ɓee fayɓe hannde, geɗalɓe ɓen hannde, ko ɓen woni worɓe wonoyooɓe ɓen janngo. Worɓe ɓe tawata responsabilité fow ko e hoore maɓɓe aggii. Ɓe maayay ɗum. Ko hombo pooɗata ɗum? Ko ɓiɓɓe ɓen. Ko ɗum waɗi jamaa o jamaa saakitaa e leydi ndin fow, kala ka yaaɗaa, si ko e région yaaɗaa, a taway ton lekkolji. Si ko e préfecture, a taway no ton, ka sous-préfecture ji no ton, bal hay ka district ji, hay ka secteur ji, haray no ton, lekkolji no ton, duɗe no ton, université ji no woodi e nokkeeli ka nokka jamaa on ɓuri ɗuuɗude ton. Ɗum ɗoo fow ko honɗum waɗiraa? Ko fii heɓugol ko ko wonɗen e wowlude fii mun ɗoo, ganndal e needi. Sabu ko ganndal ngal waɗata haa neɗɗo annda taw Alla. A anndi Alla no Alla haanaa anndireede non, e rewiraa mo no o haanaa rewireede non, ɗum waɗi woo si a heɓii ganndal. Ko ganndal ngal Alla watta sabu haa leydi ndin ka yimɓe ɓen woni ɗon ndi yaara yeeso. Ko ɗum watta ganndal ngal watta haa neɗɗo on valeur makko on feeɲa. Al ilmu yarfa'u baytan la imada lahu, wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi. Ganndal ɓantay suudu, ɓanta fii yimɓe, towna ɓe dow, tawa a yi'ataa tugalal ko towni ɓe dow kon, ganndal ngal. Inne e ko ɓen hannde woni fewjooɓe ɗon, awa aduna gerii goɗɗum. Hannde ko ɓen woni ɗon, ko ɓen woni karamokooɓe, ko ɓen woni julnooɓe ɗon, ko ɓen woni laamiiɓe ɗon. He, moodi, sifa ganndal alaa, ɓay ɗen anndi mawɓe ɓen. Ɗen anndi ko honno mawɓe maɓɓe wa'unoo ɗon, ko honno ɓe wa'unoo non law nun. Ay. O wi'i, "Wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi." Majjere liɓay suudu teddunoondu. Cuuɗi goo en anndi, hari ko cuuɗi waliyaaɓe, cuuɗi anndiranooɓe laamu, anndiranooɓe teddungal, tawi yimɓe koye ar fofo, dow ma du'a, ma doole, ko bee sa aray, ko bee waɗa huunde kaari. E ari e zamanu, alhaali hewti ɓe tawi fayda woni ɗon hay rewataake feƴƴe, ko yo tarte. E ka kaari henno kon, ɗon yaniino. Ɓe accaano geɗal ɓe, ɓen geɗal ɓe maɓɓe ɓen fof fayda ko bandi. Goɗɗo no nokku kaari on, kono ko dorogotooɗo. Goɗɗo no yahi nokku kaari, kono o huutondirta, o loncidontaake, o faamondirtaake few. Ɗon bonii tawa. Tawa hannde kadi hay gooto arataa ɗon, wuggataa ko aro ɗon, hay huunde alaa ko ɗaɓɓee. Na barki ɗaɓɓeteeɗo wonaa ganndal, wonaa needi, wonaa teddungal. Ɗum arantaake. Ka ɗum ɗon woni wonon ko woɗɗi woo yahante. Ko majjere nden, ɗum no woodi. No woodi karamokooɓe kummaluuɓe, ardinanooɓe, muutiiɓe e ganndal, jogii teddungal, accanaa, jogii taaliba buy, jogii mbatu yonungu. Kono ɓiɓɓe ɓen jaɓaali janngude, jaɓaali feewude, ɓornii dolokii mawɓe mum. Ko men ƴiiƴan kaari en, ko men woni geɗal ɓe kaari en. Mawɓe maayi, aduna on gite udditi, tawi na iskin tun hannde kadi. Tawi ɓe anndaa e huunde. Yimɓe ɓen terti ɓe, defii ɓe. Yaha e nokkeeli goo ka nafoore nden heɓotoo ton, ka ganndal ngal heɓotoo ton. So tawii sa arii a mbatii hay huunde, alaa ko heɓataa e ganndal ko a alaano. Ay fuy, ko joolagol, kono kurkataa ko nii tun meere, meere fus. Idan, ko ɗun waɗi ko feññinta valeur neɗɗo on, ɓanta fii makko tigi, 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 ko ganndal e needi. Ko goonga, neɗɗo no ɓantora laamu, no ɓantora jawdi. Ko e piiji teddinooji neɗɗo ɗin ka aduna ɗoo ɗun jeyaa. Ko élémentji waɗayɗi haa neɗɗo on tedda, o hitta. So o wonii lanɗo, maa o wonii marɗo. Kono ko ɓuri ɗun ɗon kon fuu, si ko yo ɗun nafu, taway ganndal no nder ton, diina no nder ton, needi no nder ton. Si naa ɗun ko heewi kon ɗun pooɗay on tigi, naɓa on tigi e tanaaji goɗɗi goo, albalawji goɗɗi goo. So on tigi laamike o alaa ganndal, o hulataa Alla, o waɗay boneeji moolanaaɗi. Tawa ngal teddungal ngal o heɓi ɗon, ngal wontanoyay mo hoyeende e jaaseende ɲande darnde. Ko wano non so o heɓi jawdi, tawi ganndal e kulol Alla alaa, e needi alaa, ɗon kadi ko o waawi yeddugol Alla kon, baa so o waawataa yeddugol Alla sifa ɗun. Ko ɗun waɗi ka hittugol ngal ganndal, Alla subhaanahu wa ta'aalaa yamiri Nelaaɗo on tigi, o fewtini mo, o inni mo, "Hey, janngu. Janngu innde jeyɗo ma on. O taguɗo neɗɗo on, tagi piiji ɗin fow, anndini neɗɗo ko o anndaano. Janngu." Yonii ganndal teddugol, mawnugol, ko ɗun ɗon tun Alla yamiri Nelaaɗo makko on, wi'i, "Toro lan yo mi ɓeydane." "Wa qul rabbi zidni ilma." Wi'u, "Alla ɓeydanan ganndal." O yamiraali mo yo wi'i, "Ɓeydanan laamu, ɓeydanan jawdi, ɓeydanan teddungal, ɓeydanan cellal, ɓeydanan jiidi, ɓeydanan ɗun ɗoo e ɗun ɗoo." Sabu ɗii nokkuuji ka ganndal ngal tubbi ɗon, ɗun ko lekkolji ɗin e duɗe ɗen, haa ka universitéji, ka institutji, ɗii nokkuuji ko ɗoo woni ɓunndu moƴƴugol e moƴƴingol. On anndi, neɗɗo non a moƴƴo, kono aranaa moƴƴinoowo. Ko ɗaɓɓaa e neɗɗo on ko yo wonu moƴƴo kanko e hoore makko, o wona kadi moƴƴinoowo yimɓe wonɓe takko makko ɓen, ɓe o mari feere mun ɓen. No wona neɗɗo hara mo moƴƴi, o yarataa ko harmi, o wattaa bakkatuuji, mo wakkili waɗugol piiji dagiiɗi ɗin fow, farliiɗi e sunnaaji. Kono hakkitannde makko alaa e ɓeynguure makko nden. Ɓeynguure nden, ɓe feewa. Ɓe wattaa ko Alla farli kon e hoore maɓɓe. Ɓe accataa piiji buy ko Alla harmini kon. Kono mo tetto na qaburuuji dampindirta. Jokke ton, on yi'ay, on hettay. Jokki haaju makko. Oo ɗoo ko moƴƴuɗo, kono naa moƴƴinoowo. Ko ɗaɓɓu ko an yakuna salihan wa an yakuna muslihan. Ko moƴƴuɗo, ko moƴƴinayɗo. Ɓee ɗoo fayɓe men, janngingol ɓe ganndal e needi, anndina ɓe ko honno neɗɗo teddinirta yimɓe luttuɓe ɓen, honno o komportorta e yeeso mawɓe makko, heccuɓe mo, karamokooɓe makko, tedduɓe makko, ko honno o jogorta ɓe? Anndina mo ɗun ndin needi ɲande woo ɲande, fayda ɲande woo ɲande, neɗɗo o huuwondira e yimɓe ɓen. Woɓɓe goo hara ko ɓe fotata, woɓɓe goo ko ɓe ɓurɗaa, woɓɓe goo ko ɓurɓe ma. Ko honno jogitortaa ɓe? Janngingol fayɓe ɓen, honno ɓe jogorta yimɓe ɓen, needi no ɓe jogorta mo ɓe, ɓe annda mawɗo maa ko nii jogortaa mo, lanɗo maa ko nii jogortaa mo, tedduɓe ko nii jogortee, karamokooɓe ko nii jogortee. Ɗun ɗoo no hitti moƴƴi, sabu na si fayɓe ɓen anndaali ɗun, ɓe ne'iraama tun ɲaamu yaraa, ɓorno e ɲawndugol. Ɗun ɗon, on tigi haray o heblaali ɓe. Ko ɗun waɗi Nulaaɗo maaki, baabiraawo okkaali ɓiɗɗo muuɗun ko hitti, ko teddi, ko mawni, ko nafata, Wa si o ne'ii mo needi moƴƴi. Alaa. عباد الله، كان المعلمون والأساتذة يراقبون التلاميذ حتى في الشوارع وأماكن التجمعات، وكانت المدارس أماكن تكوين رجال يعتمد عليهم في قيادة الشعوب في جميع مجالات الحياة. ولكن شتان ما بين اليوم والبارحة، أليس تلاميذ الأمس معلمي اليوم، وتلاميذ اليوم معلمي الغد؟ فماذا سيفعلون؟ وقديما قالوا: من بنى مدرسة فقد أغلق سجنا. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, enen, ɓee jannginooɓe, ɓee karamokooɓe, ɓee professeurɓe, wonɓe e jannginde, ɓee hari, hanki, hari ɓe aynay lekkolɓe ɓen, wonaa tun ka nder, ka lekkol, ka kuuru lekkol, maa ka nder classe, maa ka nder duɗal. Bal hari ɓe aynay ɓe, ɓe wattanay le maɓɓe, hay ka taraw, hay ka mooɓondirtee ɗon, ka marché, ɓe ndaaray paykun kun comportement makkun on ka hakkunde jamaa. Comportement makkun on si kun yalti ka taraw. Comportement makkun on ka hakkunde makkun e goreeɓe makkun, ko honɗun kun jokki? Fii honɗun ɓen jannginayɓe hanki faale maɓɓe arano on, faandaare maɓɓe aranere nden, ko yo kun paykun feewu, kun heɓa ganndal, kun heɓa needi, kun wona nafoohu. Wonaa faandaare nden tun si lewru maayi, e jonne njoddi mun watta ka jiifa yaha. Inna non, no haade heɓi ko yoɓira ñamaale. Fayɓe yo waɗu no waɗi woo. O wi'i, ɗii lekkolji hanki, ɗee duɗe hanki, ɗii universitéji hanki, hari faandaare majji on, objectif majji on, ko ɗi wonno e dogude ɓaawo mun kon, ɗi wonno e kataade, ko fii formugol worɓe ɓe tawata janngo, say ɓe hendii diplôme maɓɓe, ɓe yalti, no waawa yongitoreede e hoore maɓɓe fii yo ɓe ardo. Woni ka diina, woni ka dawla. Tawa kala poste mo ɓe jonna, hara ɓernde no waali. Ko waɗi ko annduɗo, feewuɗo, nunɗuɗo, wakkiliiɗo jonna gaynayɓe. Ko ɗun si marsay, kamɓe ɓe marsinno. O wi'i, kono hannde hanki no seedi dey. Annden non, janngunooɓe hanki woni taalibaaɓe. Ko ɓen woni e jannginde hannde woni karamokooɓe. Ɓee taalibaaɓe wonɓe e janngude hannde, ko ɓen wonata karamokooɓe ɓen janngo. Neeɓii non ko ɓe inni, "فاقد الشيء لا يعطيه." Mo maraa huunde o okkataa nde koy. Si karamokoojo on maraa needi, sikko ɗon taalibaajo on heɓay needi. Si karamokoojo on alaa ganndal, alaa niveau, taalibaajo on heɓay niveau. No jeyaa e ñaw ko waɗi niveauji ɗin Lagine ɗoo ka jannde, ɗum mo no yiɗi yo wowle, mo no añi yo fanke, kono ko ɗum woodi. Niveau on no faible haa feƴƴiti. E ka janngetee ton fow, ka français, ka arabe, ka anglais, ka métier, yani professionnel. École ji professionnel ɗi, woni ko école ji ka privé, ka gouvernement, fow niveau on no joli. Wonaa oɗo faala ɗen, en fow. Laamu ngun tigi no anndi naa o ɓe faala. No ndaareede ko honno ɗum townirtee. Telen kan wattango ila ka examen ji, sattina lande ɗen, ayna hara wujjaaka, ɗon ɓe fokkiti. Ko naa ɗon tun. Ko ɗum waɗata lekkol jon heɓa niveau. Ko cenɗe buy darotoo. Volontaire makko on kanko lekkol jon taw, himo faalaa janngude, mo faalaa heɓude ganndal. Ɓay ko e makko wona e looweede. Ɗon goo. Ɗiɗi, wonɗo mo e jannginde on taw mo jogii niveau. Mo jogii kadi volontaire jonnugol, mo jogii pédagogie, mo anndi ko honno honno ganndal hewtinirtee goɗɗo. No woodi marɓe ganndal, ɓe mara pédagogie, tawa nafataa e huunde. Tammun ɗum ko janngetee kon, defte wonaa ɗe jannge, matière ji wonaa ɗe janngeeji ɗi. Est-ce que ɗii ɗoo hiɗi yaadi e fewndo on fewndo ɗoo? Kaa mimma afa anhu zaman, koko zaman on hatonjinaa e mun hannde kadi. E nokku ka janngetee ɗon, e dumunne ko jannge.